Mi nòmber ta Karen Baptista, anto mi ta un Branch Associate Manager na Island Finance. 35 aña trahando na Island Finance. Kiko señora por konta mi di esaki? E tabata ègt un trayekto, dus m'a kuminsá Ku mi 21 aña ta traha akinan na Island Finance. M'a pasa den tur departamento ku nan tin na Island Finance. M'a kuminsá manera un customer service, m'a kuminsá ku mi tabata kahera duna customer service, préstamo, entrega lening. Tambe e tempu ei ku m'a kuminsá nos tabata paga algun departamento di gobierno tabata cobra cerca nos. Esey tabata hopi tempo pasa. Asina m'a pasa un trayecto cu hasta m'a bay haci traspaso unda nos tabatin sistema nobo, anto mi tabata un di e trainersnan cu pa djesun luna mi tabata pafo di Island Finance unda tabata duna training na otro branchnan of otro lugarnan cu tambe tin Island Finance. Despues m'a bin bek kinan na Aruba unda mi tabata sostene e compania den e trayecto di overgang di un programa cu nos tabatin na un programa nobo. Ta un tempo cu bo ta bisa tempo di locura, dus tabatin otro hendenan cu tabata yuda. Pero bo mester bo ta haña hopi yamada ora nan tin un problema, kon pa yuda nan, kiko nan tin ku hasi, hasi oplossing si tin un problema. Dus e tabata un tempo ku bo por bisa m'a bira hopi famoso di bisa. Dus tur hende ora tin un problema nan ta yama mi. Pero mi tabata semper kontento di yuda pasobra kinan na Island Finance nos ta manera un famia. Nos tin hopi Manera nos ta bisa new blood den Island Finance, esey ta algo bon pasobra bo mes sa cu muchanan nobo bo ta bin nan ta bin cu otro ideanan, anto nos cu tin hopi aña e ta importante pa nos por scucha nan, tuma nan ideanan cu nos por verwerk nan anto wak con e por haci pa yuda Island Finance con nos por bay dilanti. E conseho ta. Unda ku bo ta trahando, bo mester tin hopi pasenshi. Bo mester kòrda ku na trabou bo ta mas ku na kas. Dus e mester bira un kos unda bo ta konfortabel di bin tur dia bo trabou. Ora bo lanta, e mester ta un alegria pa bo bin na trabou. Una bes e no ta un alegria mas, esei ke men ku tin algu fout. Pero te awor aki, tur dia ku mi lanta mi ta kontento di bin mi trabou kinan na Island Finance. Un bia.